El patio del Ayuntamiento de Segovia se ha llenado hoy de emoción al recibir la visita de un mito de la danza del siglo XX, la gran dama del ballet, la coreógrafa cubana Alicia Alonso, que ha recibido de manos de la alcaldesa de Segovia, Clara Luquero, el reconocimiento como visitante distinguida de la ciudad. Alicia Alonso visita Segovia en el marco del 35 Congreso ITI de la UNESCO, que la nombrará el día 22 embajadora mundial de la danza. La gran familia de la cultura de Segovia ha arropado a la prima bailarina absoluta que al acercarse al patio del ayuntamiento ha alzado sus brazos en agradecimiento. La ha recibido la entradilla segoviana, el himno del corazón de Castilla en palabras de Agapito Marazuela. Tras las palabras de elogio de la concejala de Cultura, Marifé Santiago, y la lectura del nombramiento oficial, la alcaldesa ha entregado la distinción a una emocionada Alicia Alonso, que ha levantado sus 96 años y ha querido dar las gracias hasta siempre. Como se dice en Oriente, Alicia Alonso es un verdadero tesoro cultural vivo en el mundo entero. Y lo es no solo por sus aclamados méritos artísticos como intérprete, coreógrafa o directora, que la han convertido en la prima bailarina absoluta, o por haber logrado, como se ha mencionado aquí, que la Escuela Cubana de Danza haya sido reconocida como una escuela singular por la UNESCO, sino porque en cada uno de los pasos que ha ido dando en su vida ha dejado un camino abierto de humanidad y buena voluntad. Yo quisiera decir todo lo que siente mi corazón, pero es demasiado y se aburrirán, se cansarán de esperar. Pero es que me siento muy feliz, me han dado una gran felicidad a ustedes. Que reconozcan su deseo de ser, de hacer y de dar y de entregarse uno mismo a todos. Eso me siente muy, muy bien y me siento tan comprometido con la vida, con ustedes seres humanos, hasta siempre. Gracias, muchas gracias. Siempre se lo diré de nuestro porte y portado donde esté. Sabrán ustedes que estoy dándoles las gracias siempre. Aunque me muera, se las estoy dando siempre. Hasta siempre.